Асессиа аилатәара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иҳәеит излацәажәаран иҟоу азакәанқәа рпроектқәа аҳәынҭқарра азы аҵак ҷыда шрымоу. Хынтәоуп иахаҳгоижьҭеи Аԥсны иҟаз аҭагылазаашьа иабзоураны. Азҵаарақәа идуӡӡам, аха ҵакыла даара крызҵазкуа роуп. Аԥсны Ахада Жәлар Реизара ашҟа Гәдоуҭатәи араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс Аелита Ԥагаа-ԥҳа лыҟаҵаразы ашәҟәы наишьҭит. Ари акандидатура адепутатцәа аналацәажәа анаҩс имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи иалҵшәаны Гәдоуҭатәи араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Аелита Ԥагаа-ԥҳа. Аҳәынҭқарратә маҵураауааи адепутатцәеи рхашәала инырхуеи рзы азакәан апроект ԥсахрақәас иалагалатәуп ҳәа ииԥхьаӡо атәы иҳәеит Гиа Кәарҷиа. Иара иазгәеиҭеит ари азакәан адкылара Аԥсны Ахада адгылара шаиҭо, анаҩс уи ахцәажәара ашҟа ииасит. Адепутат Баҭал Аиба иҳәеит изхәаԥшуа азакәан апроект адкылара ашҟа инаргаанӡа ҩаԥхьа аԥсахрақәа аҭахуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Адепутат Алмас Џьапуа иазгәеиҭеит ари азакәан адкылара аҭахны ишыҟоу, иҳәеит иара ишалацәажәахьоу 10-нтә инареиҳаны. Адепутат Омар Џьынџьал иқәгылараҿ иазгәеиҭеит азакәан актәи аԥхьарала адкылара еиҳа еиӷьуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Апарламент хеилак аиҳабы Валери Агрба иҳәеит азакәан апроект ахеилак аҟны ишалацәажәахьоу, аҵыхәтәантәи аԥхьарала адкылара аҭахуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Саида Быҭәԥҳа иазгәалҭеит азакәан ахәҭаҷқәа дара-дара ахьеиҿагылоу шыҟоу, убри аҟнытә аус шадулатәу. Лара длықәшаҳаҭхеит адепутат Леонид Чамагәуа. Апрезидент ихаҭарнак излаҳалҳәаз ала, еиуеиԥшым зҵаарақәа цәырҵуан. Ҳарҭ азакәан аусура ҳҭахуп, аха акраамҭа цоит аус ҳазыруӡо. Уажә ҳазҿу аус, уаҵәы аусура иалаҳархәуеит ҳәа ҳцәажәоит, аха абас еиԥш иаауп. Амза зқәу ыҟазар, зынӡаск аус амур ҟалоит. Уеизгьы коллега Агрба иҳәеит, ари убыржә иҳадаҳкылоит зныкала, аха иаалозар, ма актәи ааԥхьара ҟаҳҵап аԥхьара. Анаҩс ҳахәаԥшып, абра ҳаилатәаны ҳаицәажәап, нас иҟоу азҵаарақәа рацәоуп, ажәларгьы ҳжьозшәа иҟамлароуп, иҟаҳҵоит, иҟаҳҵоит ҳҳәоижьҭеи шықәсык иаҳа аамҭа цеит, егьԥхашьароуп, ма иҟаҳҵап, ма иҟаҳамҵап, иҟаҳҵар ҳҭахызар, ишахәҭоу ҳалзыӡырҩып. Амҩа иқәаҳҵап, мызкы аҩныҵҟа аамҭа ҳамоуп, ҳара имгакәа иҵегь асессиа абиуџьет ҳахәаԥшыраны иҟоуп. Убри аамҭазы уаанӡа ҳусқәа аӡбаны иҟаҳҵап, амҩа иқәаҳҵап. Адепутатцәа Асҭамыр Лагәуеи Рауль Лолуеи ирҳәеит азакәан адкылара иазыԥшу шмаҷҩым ареспубликаҿы. Ари азакәан ас ишыҟоу ианҳадаҳкыла, аус аура ацәыуадаҩхоит, иҳәеит адепутат Баҭал Тапаӷәуа. Сара азакәан анрыдыркыла адырҩаҽныҵәҟьа схашәала инысхуеи аԥарақәа рзы адекларациа аласҵоит ҳәа азгәалҭеит адепутат Натали Смырԥҳа. Агәаанагарақәа реибыҳәара анаҩс азакәан апроект актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Уи иақәшаҳаҭхеит 27-ҩык, ҩыџьа мап ацәыркит. Жәлар Реизара аиҳабы азакәан апроект аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла адкыларазы ажәалагала аныҟаиҵа, уи азы рыбжьы арҭеит 17-ҩык, аӡәы мап икит. Абас ала, аҳәынҭқарратә маҵураауааи адепутатцәеи рхашәала инырхуеи аԥарақәа рзы азакәан ҩаԥхьа ирыдрымкылаӡеит. Иазгәаҭатәуп асессиаҿ иҟаз адепутатцәа рыхәҭак уи ишақәшаҳаҭу, мамзаргьы мап шацәыркуа азы абжьыҭара рхы шаладмырхәыз. Ари аҩыза ахымҩаԥгашьа апарламент арегламент еиланагоит. Асессиа аҟны адепутатцәа алацәажәеит Аԥсны административтә закәанеилагарақәа рзы акодекс аԥсахрақәа ралагалара азҵаара. Уи зызкыз азин рымамкәа амаининг фермақәа еиҿкааны измоу рахьырхәра акәын. Аха ари апроектгьы ацәажәарақәа маҷымкәа иахылҵит. Адепутат Илиа Гәниа иҳәеит, акриптовалиута ҟаҵагақәа змоу ирдыршәо ахараԥса шеиҟарам. Иара иажәақәа рыла, амаҵурауаа амаининг фермақәа рымазар, ахараԥса мацара ауп иршәо, азакәан апроект излаҳәо ала, егьырҭ амаҵураҿы иҟам азакәан еиларгар амругақәа рымырхуеит. Убри аан адепутатцәа џьоукы ирҳәеит, амаининг фермақәа русура закәанла ишьақәыргылазар аҳәынҭқарра ахашәала шаиуа. Иҟаз аимак-аиҿак аҟны гәаанагарак адепутатцәа аназымнеи, Жәлар Реизара аиҳабы иҳәеит асессиа аусура ишахырго. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.